Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ala ma nawa bihi syekhuna al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim, wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim al azizil alim, adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin, radiyallahu anna wa ankum wa anil muslimin, wa qala radiyallahu anhu. Sifat yang wajib pada hak segala rasul yang pertama semalam adalah sidik, artinya benar. Benarnya mereka mengaku menjadi rasul dan benarnya mereka di dalam menyampaikan segala hukum-hukum Allah subhanahu wa ta'ala. Kemudian yang kedua amanah, artinya para nabi dan rasul dijaga oleh Allah daripada dosa-dosa dan kesalahan, sehingga tidak ada kesalahan yang mereka perbuat. Dalil sidik adalah mukjizat yang berarti dukungan dari Allah. Dalil amanah, mereka terpercaya, mereka tidak pernah salah. Dalilnya adalah kita disuruh mengikut dengan Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apapun yang diajarkan oleh baginda Nabi, baik itu dengan lisanul maqalnya atau dengan lisanul halnya, kita harus mengikuti, kecuali yang kada boleh diumpati. Seperti contohnya semalam mengumpati khususiat Nabi, yaitu puasa wisol. Puasa wisol itu puasa bersambung sehari, 2 hari, 3 hari, yang kada makan, kada ada buka, kada ada sahur, betarus. Nah itu kada boleh diumpati. Dan lagi contohnya semalam seperti Nabi boleh beristri lebih daripada 4. Nah, kita kada boleh mengumpati, tikas 4 stop. Mun hendak menambah talak nang ada hanyar tambah. Nah. Kemudian yang ketiga, sifat yang wajib bagi Rasul adalah tabligh, artinya menyampaikan. Ballagha yuballighu tablighan, menyampaikan segala barang yang disuruhkan mereka itu menyampaikan akan dia kepada segala makhluk, kepada segala umat. Para nabi dan rasul, para rasul itu wajib menyampaikan apa yang disuruh oleh Allah menyampaikan. Di dalam kitab disebutkan bahwa ada 3 yang diterima oleh Rasul. Yang pertama, mereka wajib menyampaikan. Yang kedua, mereka boleh memilih, boleh menyampaikan, boleh kada. Yang ketiga, ada mereka itu yang disuruh jangan menyampaikan, harus disembunyi akan. Nah, adapun yang disuruh oleh Allah untuk menyampaikan itu telah disampaikan oleh Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sesempurna mungkin. Karena Nabi bersabda, sidin berucap,
al yauma akmaltu lakum, hari ini telah aku sempurnakan lakum dinakum, agama kalian. Berarti semuaan sudah disampaikan Nabi. Agama itu sempurna dah semuaan, kadada belabih kadada berkurang. Wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islam dinan. Semuaan sudah disampaikan oleh Nabi, semuaan sudah disampaikan oleh Rasul, sempurna. Adapun masalah bid'ah, bid'ah artinya sesuatu yang baru yang kadada di zaman Nabi. Sesuatu yang baru kadada di zaman Nabi itu namanya bid'ah. Nah, ujar guru, selama sesuatu yang baru tadi untuk penyebaran dan pengembangan agama Islam, maka itu boleh-boleh sahaja. Kalaunya bid'ah sesuatu yang baru untuk penyebaran dan pengembangan agama Islam, itu boleh-boleh saja dan bagus saja, ya kah? Nah, itu disebut dengan bid'atun hasanatun. Bid'ah nang hanyar, hasanatun tapi bagus saja. Nah, nang kayak mikrofon ini kadada zaman Nabi mikrofon, cuman bagus saja, namanya bid'ah hasanah. Pakai sendok makan, ya kah? Sendok itu kadada di zaman Nabi, tapi bagus saja, bagus saja, maka sendok itu dinamakan bid'atun hasanatun. Nah, kalau kita bakacau taros makan kadada sendok, dapatnya makan rawan. Sop kah lumbus bener, belum lagi nang panas-panas ya kalau lah. Jadi bagus saja ada sendok. Nah, bahkan di zaman Sayyidina Utsman, Sidin mengumpulkan Quran yang tahammur. Sayyidina Utsman takutan Quran ini kalau pindah hilang, karena zaman mereka mungkin masih kawa mahapal, masih kuat hafalannya. Tapi zaman imbah kita pang Sayyidina Utsman kayak apa inya, supaya jangan hilang kita tulis, kita catat, lalu dibukukanlah Al-Quran itu, ya kah? Jadi Quran tuh ada bukunya. Nah, bekartas becintah jakat tidak hilang. Nah, itu bid'ah. Kadada zaman Nabi ngumpulkan Quran di kertas tapi bagus saja, berarti bid'ahnya bid'ah hasanah, ya kah? Apalagi kita tahu para sahabat itu, kita yakin mereka menggawi sesuatu pasti mereka ada izin khusus dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena para sahabat ini pangkat mereka tuh kutub semua. Kenapa jadi kutub? Mereka itu bertemu Nabi yaqazatan. Karamat mereka yang paling besar berdapat Nabi yaqazatan berhadapan, itu kutub. Ya, ada mungkin mereka menggawi sesuatu nang salah dari jalannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karena itu kita menghendak dapat sesuatu yang bagus, sesuatu yang bujur dari Nabi, itu jalurnya sahabat. Jangan ditinggal sahabat, apalagi dicaci. Ada yang mencaci Abu Bakar, ada yang menghina Sayyidina Umar, ada yang menghina Sayyidina Utsman, ada yang menghina Sayyidina Ali. Jangan umpat kita. Mun ada di kampung lah kasih bijauh. Mun kawa keluarakan. Kita mulai bahari sudah di masjid itu biasanya bertulis Ahlus Sunnah wal Jamaah, bahkan di mimbar-mimbar Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Itu bukti bahwa kita ini cinta sahabat Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jangan ditinggal sahabat tuh, jalur ilmu di situ. Ashabi kan nujum, kata Nabi. Sahabatku seperti bintang yang bertebaran. Fabi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum. Bila kita mengumpati mereka, ihtadaitum, pasti dapat petunjuk, pasti dapat jalan yang bujur. Nah,
Setelah sahabat zaman tabi'in, setelah tabi'in, tabi'ut tabi'in hingga sampai zaman sekarang, para ulama-ulama itu menyampaikan hukum atas dasar jalurnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tugas ulama, orang alim mengajar itu bukan menurutku, pendapatku. Nah, kalau menurutku, pendapatku, berarti orang ini sudah meninggal atau kadang menghargai lawan ulama. Harusnya berfatwa, harusnya menjawab hukum. Nah, dalam kitab ini imam ini menjawab ini. Nah, dalam Bajuri ini jawabannya. Dalam kitab Fathul Mu'in I'anah ini jawabannya. Itu ulama, itu orang alim kada berpendapat seorang. Menurut pendapatku dalam Al-Quran yang berbunyi, nah, maka model Quran hadis juga tapi nya meninggal ulama ini kada menghargai. Ada Imam Nawawi, ada Imam Rafi'i, ada Ibnu Hajar, ada Imam Ramli, ada Imam Ghazali, kada dihargainya lagi. Rasainya topang sudah pemintarnya. Padahal disuruh baca Quran, arti seorang udah dapat juanya berterjemah. Padahal disuruh arti hadis kada dapat dua mun kada berterjemah. Belum lagi nang Quran kada bebaris, kada betitik. Bahari Quran kada bebaris, kada betitik. Ijtihad ulama membarisi menitiki. Iya kah? Kawakah kita nang kaya ulama bahari? Mereka tuh pilihan sudah. Di zaman kita memaham Quran soranganan, memaham hadis soranganan. Kalau kok tak salah, kalau pina lo foto. Mun luput tuh kada kana. Iya kan? Man fassara al-Qur'an bi ra'yih falyatabawa maq'adahu minan nar. Orang yang berwani-wani mentafsirkan Quran kada baalat, maka siap-siap rumahnya diulahkan Tuhan di neraka. Menafsirkan Quran soranganan kada pakai alat, betukangnya kada baalat, kayak apa? Ada mau jadi rumah. Nahwu saraf, mantik, balagah, usul mustalahnya. Iya kah? Apalagi misalnya memakai Quran, memakai hadis untuk kepentingan pribadi. Berdusta atas nama Quran, berdusta atas nama hadis. Nang kada hadis wadahakannya hadis, nang kada Quran diartinya soranganan. Nah modelnya. Al-badinjan syifa'un min kulli da. Bajinjan itu tarung. Bermula qala Rasulullah, tarung itu adalah syifa min kulli da. Penyembuh dari segala penyakit. Cukai maulah hadis palsu. Hadisnya maudhu, hadis palsu. Sakalinya sidin berjualan tarung. Nah, berarti kepentingan pribadi. Jangankan baulah hadis soranganan, memakai hadis, memakai Quran geus enggak pentingan pribadi, itu pun masih dikhawatirkan. Mentang-mentang membuka terapel haji, hadis tentang haji, Quran tentang haji dikeluarkan. Mun hati kada bersih bisa bahaya. Ya kah? Memadahakan fadilat minyak harum supaya berpintar, sekalinya hendak payuk minyak harumnya. Nah, hati-hati juga, dikhawatirkan masih. Mudahan kita jangan sampai takacak nang luput. Nah, jadi tugas orang alim itu berfatwa dengan pendapat ulama, ya kah? Maka dari karena itu mudah-mudahan ya, dalam hidup kita nih tetamu lawan seorang guru dengan ulama yang mereka itu sanatnya keilmuan bersambung dari guru ke guru, guru ke guru sampai kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan mereka berpegang kepada kitabnya yang pengarangnya Mu'tamad dan Mu'tabar. Kawa diperpegangi. Jangan sampai kita dapat guru tadi gurunya kada beguru. Nah, modelnya tah sekali ke ujung guru Syekh Google ujungnya, atau Ustadz YouTube. Iya kan? Kada ada gurunya nang wasil ke Rasulullah, sanatnya kada ada, atau kitabnya kada berkitab, kada sing kitapan pengajian, hati-hati juga masih dapat kitab jadi atas lamari.
ampun pada tuan sakanya tulisan tangan pengarangnya kada tahu sia hantu tambunau pengarangnya. Walaupun Melayu bahaya juga kada berguru nih. Disunatkan setelah sembahyang fardu mengucup jakar. Disunatkan sesudah sembahyang fardu mengucup jakar, ya kah? Tas salah baca nih. Imbah tak baca kitab itu bila imbah tuntung sembahyang lawan laki beimaman membuka katapih laki menjapai liatakan laki ya narang nyaman lah. Cuman kalau wasan asar risih juga 2 hari 3 hari dilihatkan kah itu terus takoni oleh nang laki umanya dapat di mana nih pelajaran sama ini ada hadisnya kah ada kitab kah ada kitabnya kah ada banyak ambilkan biar baca seorang ambilkan sekalinya tak baca. Disunatkan sesudah sembahyang fardu mengucup jakar ujar nang laki bungul. Kenapa abahnya bungul? Ulun bujurai membaca mengucup jakar ulun kada kawapang mengucup asarigat menjapai barangnya. Ini bacaannya lohai mengucap jikir imbah sembahyang tuh bewirid sakanya. Orang disuruh bawirid mengucup jakar. Jakar itu menelakian bahasa Arabnya zakar. Kabir zakaruhum. Syekh kabir zakaruhum. Watawil. Jadi hati-hati juga ya. Nah itu ulama orang alim. Dan orang alim itu disebut ad-da'i. Ad-da'i itu artinya mengajak orang ke jalan kebenaran. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim, jalan orang-orang saleh yang diberi nikmat, orang-orang terdahulu. Jadi mengikut jalan mereka. Ad-da itu membawa kepada Tuhan, bukan membawa kepada seorang. Berapa banyak orang yang menjadi dai berdakwah inya supaya mengajak umat lawan inya mau unting supaya orang beri amplok lawan inya aja. Inya mau unting supaya orang memuji inya aja. Inya mau unting supaya dunia datakan ke wadah inya. Itu bukan da'i ilallah, itu da'i ilan nafsi. Itu mengajak ke diri ngarannya. Nah ini nang salah. Sebenar-benar da'i orang nang berdakwah mengajak lawan Tuhan supaya berparak terus lawan Tuhan. Ya kah? Baik dengan cara mengajar atau misalnya pian beisi HP, di HP itu ada aplikasi media sosial kah? Sosial ya kalau medsos, media sosial baik itu Instagram uyah kawannya tak atau paci buuk atau WA wakil Allah ya kalau atau ini nang ram itu TikTok. Nah itu bisa dipakai untuk dakwah. Itu pakai HP mubah sebagaimana pakai lading. Mun lading dipakai gesan besusum balihan bagus. Mun lading dipakai gesan bunuh kawan haram. Ya kalau lah tuh tugas lading. Nah HP mintu juga bisa dipakai gesan nang bagus, bisa dipakai gesan nang kada bagus. Coba kita pakai media sosial tuh. Liyuballighish syahidu minkumul ghaiba. Habarakan kita nang di majelis ni habarakan non orang di luar nang kada hadir. Ya kalau nah itu dalil orang nang edit video kirim ke WA, kirim ke Instagram. Itu dalil liyuballighish syahidu minkumul ghaiba. Kita berceramah sudah kada bisa, kita baca kitab sudah kada bisa, mengirim barang ceramah orang barang dikirim. Cuman dipilih-pilih juga. Kalau pinabuhan wow hantu banyu tuh jangan juga dikirim ke lain. Bantu orang sebelah ya kalau lah. Nah itu kata Habib Umar, inya punya pahala dakwah. Nah dan kada aneh kalau inya di hari kiamat kena mbah dibangkitakan banyak pahala berdakwah. Bingung elon malaikat ini pahala siapa nih salah julung kabian? Kada aja malaikat ini pahala nyawa. Asa kada ada berdakwah ulun dakwah ikam malaikat HP semalam ingatkah nang
Oppo, man Oppo ya HP-nya, kada pakai iPhone nggak ada, cuman ini berdakwah lewat situ. Nah itu ya kalau lah. Jadi ada penceramah-ceramah yang bagus kirim, jangan sekahandak nafsu seorang aja. Bilanya seorang belum kawin, kisah kawin yang dikirim kalau udah bebinian pulang. Supaya orang dijujur murah, nah itu lain pulang kisahnya. Ya kah? Nah bagus. Cuman nangaran dakwah yang namanya tablik, mubaligh itu biasanya nang dihantam oleh orang tuh mental mun kada kuat ya nang rabah. Rabah mun kada kuat mental. Orang adzan tuh sama dai juga. Orang adzan tuh dai. Orang adzan itu mengajak orang supaya sembahyang, tuh dai ilallah. Jadi orang adzannya harus kuat dia mental, mun kada kuat mental kakancangan rabah. Munnya kagamatan kada mendengar orang. Belum lagi sambatan orang bah sidin itu jar. Bisa-bisa ajan seorang hanya taubat jar. Harus kuat mental, mun disambat orang ampih hendak mahampas ke mikrofon. Ada kuat mental namanya. Ya orang dai itu harus kuat mentalnya karena mental nang dihantam. Ya kah? Ada nang memuji, ada nang mahina, ya kah? Likul limriin syakhsun ma'ahu wa syakhsun alaihi. Setiap seseorang itu pasti ada yang pro syakhsun ma'ahu, ada yang pro wa syakhsun alaihi, ada nang kontra, ada nang katuju, ada nang kada katuju. Biar kayak apa aja manusia tuh pasti ada nang dua tak. Himat ajan orang kada sing datangan ke masjid, harus sabar mentalnya, jangan mendatangi ke rumah orang membawakan parang sembahyang kada nyawa jar. Sabarnya bisa aja orang pahaman menjawab ajan tuh orang sembahyang di rumah. Buka kitab Marakil Ubudiyah. Bisa juga orang menjawab ajan tuh datang ke masjid. Ya kah? Bisa juga orang menjawab ajan tuh dengan Allahu Akbar dijawab dengan Allahu Akbar. Nah, harus kuat mental. Belum lagi nang hafalan belum ruus Allahu Akbar langsung hayya 'alas shalah. Belum lagi tuh. Makanya harus dilatih itu. Sebelum melatih mental, latih dulu kekuatan hafalan dulu. Kehebatannya dilatih dulu, keistimewaannya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hayya 'alas shalah. Oh salah, jurang. Tes 1 2. Ya orang tua tuh pintar. Kisah mentes meknya ujur juga ajan pulang bahasa ya Allah. Nah lihat pulang catatannya, biar bercatatan ajan itu kada apa-apa, yang penting latih dulu mentalnya. Masalah betampai kada betampai itu hati urusannya. Biar orang menyambut masjidin itu baarai bener aja ajan mentang-mentang suara kancang. Nangaran baarai itu di hati sebenarnya. Berapa banyak orang nang kada hendak betampai tapi karena Tuhan hendak menampilkan inya masyhur inya. Allah cinta kepadanya, diceritakan kepada para malaikat tumbur sampai ke bumi, binatang mendengar kabarnya. Setelah binatang, alam semesta pun mendengar dengan namanya, masyhur lah dia, viral jadinya nya. Padahalnya kan hendak viral. Guru Seman mulia sidin hendak betinggalam aja tuh man orang nang menimbulkan. Guru Bangil besintuk apa jadi Bangil itu cuman kayak Hamid Pasuruan nyuruh betimbul memasyhurkan. Iya kah? Nanya ada orang khusus tuh. Jadi nang ajan jangan ampeh. Minta aja apalagi hartan ajan di tengah-tengah ampeh. Cuman diingat juga bang, kepanjangan lagu bahaya juga. Ya alum salat Allahu Akbar ujungnya. Hati-hati juga ya kalau diingat lagi rupanya sambungannya. Nah itu hanya ajan, belum lagi nang menyampaikan ilmu nih memakai apa mental bubuhan ulama. Ya kah? Belum lagi mereka tatamui orang-orang jahat yang hendak mencelakakan mereka. Ini mun kada bepingkut bujur lawan nabi, kada sejalan lawan nabi, runtuh.
Nabi ketika berdakwah dimusuhi orang, dipukuli orang, hendak dibunuh orang, sidin ke masjid aja ludahi orang, maka pidik kena ludahnya tuh lawan dahak-dahaknya ratus ya. Kana Nabi tuh cuman sidin berasihi taruh sidin ke masjid. Lawas kadada ludahnya datang. Nah benar ini saben hari lawas kadada terasai ludah orang tadi garing sekalinya. Nyatai garing orang ludahi Nabi itu ketulahan datangi Nabi ke rumah, menangis orangnya. Wahai Rasulullah, luar biasanya akhlak pian, ulun nang hari-hari meludahi pian, maka kana ulang pas pian nang beduh lumah ilangi ulun, nang mau upah ulun meludahi piannya belum datang lagi. Ada deba ilang-ilang Bu Jahal ada datang lagi ya nang betaubat situ sini. Akhlak Nabi ya kah, mun kita tak ludahi orang pidik ulang ludahnya bulik juga pang kira betarus juga cuma bilakan parang bilakan parang masa akan anak mati di sini kan mati rumah sakit kejar. Orang membuang pisangnya kada sengaja padahal tajajak kita tersumbalit kita iya itu mau bamai juga. Oi jar hendak makalahi keluar sakali mencongol kepalanya apian gabah jar mintuha mintuha kalinya ada jadi ya makalahi itu mental kalau lah. Nah guru itu mulia luar biasa, mereka pekerjaan mereka mulia, dan kita jangan sampai membedakan antara guru yang satu dan guru yang lain. Guru itu punya metode masing-masing ya kah, mereka dengan akalnya membuat metode dalam pengajaran sebagaimana Sunan Kalijaga sidin metode mengajar pakai wayang padahal tauhid isinya semar samir fil ibadah. Semar tuh cangkal-cangkal nyawa beribadah bepikih nangai sidin ya kah. Petruk fatrukit dunia wa ma fiha. Petruk tuh fatrukit dunia, tinggalkan dunia dan seisinya. Sunan Kalijaga. Terkadang ada ulama ini nang akalnya 10 di atas rata-rata, dan ada juga ulama nang tikas 2 levelnya 3. Nah ulama nang level nang di bawah nih biasanya nang hantam nang di atas karenanya kada sampai lagi pikirannya, akalnya kada sampai memandang level orang nang metodenya sama Sunan Kalijaga ya nang dihantami orang. Sama di zaman Soekarno membangun Masjid Istiqlal. Istiqlal itu zaman itu kada nang kau membangun, hanya buhan Soekarno aja nang kau mikirakan kayak itu bangunannya, harusnya ini 10 tahun akan datang ditemukan. Sama nang di Arab Saudi itu buhan bangunan-bangunan di Arab Saudi itu cerdas-cerdas, nang payung nang bisa merak bisa betilungkup kan apa arane itu iya kah, itu harusnya zaman ini belum ada lagi, cuman otak mereka sampai. Nah minta jadi ada metode seorang guru yang kita belum bisa memahaminya karena akal dan level kita belum sampai kayak sidin. Kalaunya kita memahami kita nih belum sampai level sidin, kada usah gin mae terat kita ya kah. Mae terat tuh mau ngomen bahapal ngomen. Nah ada nang metode sidin pakai gaya Jamal, lain Jamal kita lain lah. Jamal itu artinya lemah lembut, nyaman didengar sidin. Sembahyangan kita lah aja sidin. Iku mun kada sembahyang kena sok neraka ngalih nyawa unda mah ambili lucuhut kena dosa gin. Kok udah bisa HP kena di di neraka tuh bawaan ngalih dosa gin. Ada juga nang pakai jalal, lain jalul lain jalal. Guru jalulnya ada kan? Udah juga kubur sih. Jalal itu dengan cara keras tapi tetap sama tujuannya baik Jamal baik jalal itu tanda sempurnanya agamanya Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam ya kah. Jangan dihina, la nufarriqu baina ahadim mir rusuli. Ada nang berpakaian biasa-biasa saja karena mungkin sidin kada hendak menampai-nampaikan. Ada yang memakai dengan pakaian yang bagus yang mewah, itu umpat lawan mazhab nang membolehkan ya kah. Seperti Imam Abu Hanifah dalam kitab Ta'limul Muta'allim, kebanyakan manusia ini memandang pakaian innan nasa
Inna nazoran nasa ilal libas, inna nazoran nas ilal libas. Manusia ini kebanyakan memandang tuh lewat pakaian, bilanya pakaiannya pina burik kah ini ngarannya, pina kada bepotongan, oh jurang ini lain guru nih si pakija. Nah, jadi terkadang ada orang yang harus berpakaian, harus ada tanda guru, tanda ulama. Jadi mereka berpakaian, baik selendang misalnya, ya kah, tailasan misalnya nih, tailasan namanya, lain tilasan tuh kok getah menurih, tilasan tuh kok perumahan, ya kah. Salah lah kada salah jawab. Itu metode mereka supaya menghargai ilmu, menghargai, membesarkan. Jangan dihina orang ilmu tuh, kada sembarangan ilmu. Mau menghinakan, mentengkan ilmu bisa jatuh kepada munafik jadinya. Nah itu metode ya Allah. Nah jadi oleh karena itu bagaimanapun keadaan guru, selama mereka ahlus sunnah wal jamaah jangan dibeda-bedakan. Nang salah tuh kita hati belum bersih, dan nang salah tuh kita akal belum sampai memahami metode sidin ma'ajar, ya kah. Nang masyhur, nang mastur, nang masyhur tuh nang mendukungnya nang mastur. Karena setiap ulama itu masyhur, dipilih Tuhan nih masyhur, pasti di belakangnya ada nang tukang kutii si mastur nih. Jadi jangan sembarangan kita kalau ketulahan nang mastur nih. Nah ya kah. Nah Rasulullah luar biasalah menyampaikan hukum. Jadi Rasulullah menyampaikan hukum, wani hendak dibunuh orang, disakiti orang, sidin kada minta apa-apa. Kada minta apa-apa sidin. Jibril pernah datang kepada Rasulullah. Lalu Rasulullah bertakun, wahai Jibril, pernahkah ikam ni berdadas turun ke bumi mulai langit, tajun ciruk, gespol. Jar Jibril, suah Nabi ya 3 kali. Apabila jar Nabi, ulun tajun ciruk bercapat-capat, ulun ketika mendatangi Nabi Ismail yang hendak disembelih oleh Nabi Ibrahim. Jaka ulun lambat, Nabi sedikit aja terlambat, untung sawat malih mengganti lawan kambing kibas. Nang kedua aja Jibril, ulun pernah bercapat ketika Nabi Yusuf ditajunnakan dang sanak sidin ke sumur. Jaka ulun lambat satu mat aja lambat, ulun menyelamatkan Nabi Yusuf. Lalu Jibril datang berdadas. Yang ketiga jar Jibril, ulun bercapat gespol tajun cirok ketika pian berdarah hatan berdakwah. Darah pian itu munnya ulun lambat menyambut hingga turun ke bumi, maka seluruh bumi kada pernah lagi menumbuhkan tumbuh-tumbuhan. Makanya ulun berdadas Nabi sawat, ulun menangkap, ulun ambung ke atas, akhirnya menjadi cahaya yang bersinar. Tong capat ya Allah. Jibril rupanya belajar tuh lawan gawang Indonesia sapa. Nah sidin kada minta apa-apa, tapi sidin satu di dalam Al-Quran disuruh Tuhan, qul la as'alukum alaihi ajran illal mawaddata fil qurba. Aku tidak meminta apa-apa atas dakwahku, atas pengajaranku, illa la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Sayangi dzurriyyat aku, cintai dzurriyyat aku, sayangi dzurriyyat aku, hargai mereka, sayangi mereka, kalau perlu layani mereka, nyamani mereka, karena mereka itu punya pangkat yang tinggi di sisi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Seandainya nih di kampung kita suatu saat ada Habib misalnya nang bermukim di Gunung Raja, kita belajar untuk menyamani mereka. Atau ada Habib dari luar nang datang ke Gunung Raja, kita belajar pang melayani, bahadam, menghargai, mencintai. Nah itu bukti cinta kita. Nabi minta itu aja, ya kah? Apalagi di dalam kitab Risalah 2 Ilmu itu disebutkan oleh Imam Syafi'i, yahla baiti rasulillahi hubbukumu fardun minallahi fil qur'ani anzalahu. Wahai ahlul baitnya Rasulullah, mencintai kalian adalah kewajiban yang disuruh oleh Allah di dalam Al-Quran.
kafaqumu min azimil qadri innakum man lam yusalli alaikum la salata lahu. Cukup kebesaran ahlul bait itu ketika orang disembahyang kada berselawat lawan keluarga Nabi, sembahyangnya kada dihitung. La salata lahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mun tinggal wa ala ali sayyidina Muhammad la salata lahu. Dihitung kada sembahyang. Itu mazhab Imam Ahmad bin Hambal, dan ashab Syafi'i pun ada yang menukil di situ. Ya kah? Nah, jadi mudah-mudahan kita lawan keluarga Nabi ini kita doakan Habib-habib jangan sampai disakiti. Mun yang menyakiti para habaib, membenci aja lawan habaib itu imannya ini yang di dalam hati kada mau masuk, keluar kada mau masuk lagi. Berarti tanda orang yang memusuhi, menyakiti para habaib, neraka andaknya. Nah, kita doakan mudahan Habib-habib kita sehat panjang umur, mudah-mudahan didolong oleh Tuhan dalam berdakwah, mudah-mudahan mereka selalu sabar atas bala dan musibah, mudah-mudahan kita nih dicatat oleh Allah sebagai orang yang cinta kepada ahlul baitnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, karena pulang sambungannya, adapun sifat yang mustahil atas mereka itu wallahu a'lam بالصواب. أفضل الذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله